Hi, mi nomber ta Soraida Molina Arendel y awe nos ta riba Brionplein pa asina ey por deleita bo un tiki di gospel. E proyecto aki ta un proyecto hopi noble den cua nos ta gradici Dios. Despues cu lockdown a caba anto cu nos a habri, Corsou a habri, e idea a bini di Julius Coco pa asina ey riba Brionplein aki nos por alabá i glorifiká Señor. Awe tin diferente grupo ku lo hasi esaki, anto esaki ta algu masha bunita mes, un idea masha bunita mes ku asina ei por duna otro hendenan tambe e oportunidat pa pensa kiko nan por hasi bon pa nos pais, bon pa nos Kòrsou, bon pa famianan bini huntu, bon pa klientenan bini huntu, bon pa nos topa. I ta p'esei esaki ta masha masha great mes ku nos por mira algu asina realisá. Nos ta yama danki na e produktor di e aktividat aki i danki tambe e ora ei na tur e hendenan ku ta partisipá, tur e kornan ku ta partisipá awe, tur e ministerionan di kanto ku ta partisipá. Pa awe, pa asina einan por glorifiká Señor. I nos ta yama tambe e persona ku a organis'ele masha masha danki, e ku su kasá, nos ta yama hopi danki pa a organisá algu asina bunita pa nos pais Kòrsou. I tur hende enbolbí ku a yuda di un òf otro manera, sigui hasi e tipo di kosnan aki ku ta bon, pasobra asina ei nos por laga Kòrsou krese, nos por realisá kosnan bunita riba nos pais. I asina aki tambe nos por enkurashá i motivá otronan pa asina e edifiká nan i fortalesé nan, pasobra nos tin un dushi tera, nos tin un tera bendishoná i nos sigur tin ku sigui hasi e tipo di aktividatnan aki pa asina e pueblo por sali bini huntu, konosínan por topa otro, famianan por topa otro, pa asina ei nos por tin algu masha masha bunita mes na nos pais. Danki.